Nangapoda nin tabang ang nagkapirang pamilya hali sa barangay Kimantong, Darga Albay, makalis na matambunan ni nagrasay na dagaan sa inang mga pagrugaring na harong kaining Martes, Enero 14. Istorya kan residenteng si Gina, darakan sunod-sunod na pag-uuran, ruminasay na ang daga sa likod kan sa indang harong, sunod sa natambunan ang kabilogan kan sa indang residensya. Sa ibong kaini, pigpapasalamat niya na sa na daing binawian in buhay sa indang pamilya. Arok sa biglang sa sarong iglap lang, binawi sa nakang kalamidad kayo nga kayo ni pag landslide. Ora, parang balik zero kami, di na may arang kunding kami kuko, pang balay giraray, tapos arok sa ang agum ko, pawara-wara po ang trabaho. Haros matambunan manindaga ang kabilugan kan harong kan kabarangay ni Gina na si Jimmy. Sabi niya, dipisil man akoon, alagad kay buwanda nindang luhay-luhay na bumangon. Nailing ko naman po so makaskaso na pag kang daga na nagtrasay na naman. Puruklusan na po kami pababa. Tanganin dahi po nga kay madanyaran ng mga buhay. Nahahandal naman ang kabarangay nindang si Alma sa huma na baka magdire-diretso pa ang pag-uuran. Mawaran man siya nin harong, huli sa mga posibilidad pa nin pagrasay nin daga. Anytime pwedeng magano so daga. Kaya di pisil mag-standby dito. Kaya pan mi talaga maglikas nga nay. Di ta aram anong oras pwede magbaba so daga. Sa ibong kan sa indang oroal daw na pag-inguwang makabangon, nangangapudan sinda Gina, Jimmy, asin Alma sa mga mauuyong buot na maot na magpaabot sa indanin tabang. Ngani daw o papaano makahawa sa sakit sa indang kinakaatubangon yan. Hagad maninda na magibuhanin solusyon kan mga nanunungdan ang sa indang agyat na pigaagihan. Kung pwede po makaagad kami kitabang, kay puan po na mo ya, kay financial, para makapapundar kami ngiraray kay panibagong pag ayos kibalay na muya, tarong kaini po. Nangapodan po ako na sana po, kung susiman po ang may maanong puso, sana po, maagad po kami tabang po sa indo na sana po, matabangan po nindo kami na padiit-diit po makabangon po kami sa tragedya po ini nangyari sa muta. Dipisilyon po ang buhay ngunyan kung paano po kami mabangon uli. Agad lamang kaming tabang, maski ito sa abot maning makakaya nindo, lalo na po itong pinaka-apektado nung sumas nangangay pong apektado, makaagad tabang barang maski ito. Sa ngunyan, paramihan tras sitang nakikidago sa kanya-kanya nindang kapamilya, mantang dahi pasindang permanenteng masisirungan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.